Hello, my amazing people. Now, good morning, good afternoon. Depends where you dey see this video. My people, now, wow. Different things dey happen for this world. See the kind things wey dey take dey inject wetin we dey eat. See the kind things wey be say dey take dey inject food wey people dey eat for Europe. For Europe and all this Western world, you see wetin we dey eat. Sickness full everywhere, different kinds of sickness. Even green beans dem dey colour am. You see, even green beans dem dey colour am. Wonder shall never end, my people. Nothing wey we no go see for this world. Watermelon, dem go even inject am. Make una see. Sickness don full everywhere, different kinds of sickness everywhere. You see person wey dey 30 years, 25 years, dem go say na so e get kankan, na so e get kiki, na so e get this, na so e get that. Different kinds of disease, different kinds of sickness full everywhere because of all this food wey we dey eat, wey we dey use our money dey buy, dey eat. Share this video, guys.